Suara apa itu? Kok ribut sekali? Mengganggu tidur orang saja. Pengen gua tabok orangnya. Di teori TCM Morok bukan sekadar masalah mekanis di tenggorokan dan hidung, tapi tanda adanya ketidakseimbangan energi dan organ dalam tubuh. Di kitab klasik TCM Huang di Neijing dibilang tidur adalah proses ketika yang masuk ke dalam dan Shen menjadi tenang. Jika saat tidur muncul suara dengkuran keras, itu menunjukkan adanya hambatan aliran qi di saluran pernapasan. Penyebab paling umum dalam TCM adalah dahak dan lembab yang menumpuk. Kondisi ini sering berkaitan dengan kelemahan limpa. Dalam teori 5 unsur limpa bertugas mengubah makanan menjadi qi dan mengatur cairan tubuh. Jika limpa lemah, cairan tidak terdistribusi dengan baik dan berubah menjadi lembab serta dahak yang menyumbat saluran napas. Selain itu, faktor lain adalah panas di paru. Paru mengatur pernapasan dan jendelanya di hidung. Jika terdapat panas atau lendir kental, saluran menjadi sempit sehingga udara yang lewat menimbulkan getaran dan suara ngorok. TCM juga melihat hubungan dengan ginjal. Ginjal mengatur akar qi pernapasan. Jika qi ginjal lemah, terutama pada usia lanjut, napas menjadi tidak stabil saat tidur dan memicu dengkuran. Pada orang dengan stres tinggi, stagnasi qi liver juga bisa berperan. Ketegangan membuat otot dan saluran menjadi kaku sehingga aliran udara terganggu. Kesimpulannya di TCM Morok adalah kombinasi dari lemah limpa, penumpukan dahak, gangguan paru serta ketidakseimbangan ginjal dan liver. Penanganannya bukan hanya fokus pada tenggorokan dan hidung, tetapi memperkuat limpa, mengeringkan lembab, melancarkan qi dan menenangkan Shen agar tidur menjadi lebih dalam dan hening. Karena itu perubahan pola makan, pengurangan makanan berminyak, berlemak dan manis, menjaga berat badan, olahraga serta menjaga emosi tetap stabil menjadi bagian penting dalam terapi TCM untuk mengatasi ngorok secara menyeluruh. Mau tahu penjagaan tubuh cara TCM? Sila like, share dan subscribe ke channel Shinsei Online.